Goedemiddag allemaal. Goedemiddag allegearre. Hoe twee mensen na 27,5 jaar van samen zijn, van samen wonen, ouders van twee prachtige kinderen, Amarens en Sil. En ook zijn jullie, lief bruidspaar, vandaag in deze gemeente Boarnsterhim, die elkaar het ja-woord hier mogen geven. Maar beste mensen, voor ik begin wil ik u graag eerst mij aan u voorstellen. Ik ben Leentje Kalsbeek en ik kom uit Wergea en ik ben al 21 jaar buitengewoon ambtenaar van de Boargerstân van de gemeente Boarnsterhim. Het is hjoed mijn laatste huwelijk wat ik sluit mij, mijn 450ste huwelijk. Deze jongen wie piloot en dat, ze kwam oorspronkelijk uit Friesland en ze werden nu in Nijmegen en deze jongen kreeg acute leukemie. En toen heb ik ze getrouwd op het gemeentekantoor hier in Grou. En mij, toen we ook afscheid van elkaar namen, toen zijn we zin, vregen mij van, als alle chemokuren goed aanslaan en ik ben weer beter, wil je dan dus nou eens trouwen in het kerkje van Terherne. En toen hebben wij op 6 augustus 2013 de hele plechtigheid nog eens een keer oordien. Maar we hebben met elkaar het leven vierd. Het leven met elkaar vieren. En de leefde. Ik ben heel bang als ik nog terug in zoek dat ik wat op een automatische pilootwerking in. En het is toch elke keer weer een uitdaging om er weer wat persoonlijks van te maken. En ik vind het altijd een hele uitdaging om er iets in te zetten wat ik nog nooit eerder gebruikt heb. En dat is voor mij de uitdaging. En die uitdaging wordt steeds minder, merk ik om mijzelf. 449 keer hebben we hoorn. Eindigt het alle keren maar een ja-woord? Het eindigt altijd maar een ja-woord. En beloof je hem trouw te blijven. Hem te beschermen, hem te waarderen en te respecteren. En ontjisto Eline leef te hebben en te verdjerjen alle dagen dat je me bij Noorwijzen zullen. Rinke Tieme Jeninga, wat is daarop dien antwoord? Geo nou haast het net missen? Oh, vast wel, vast wel. Maar er is wel weer wat oors wat die God, dat God weer vullen gaat. En ik denk ik dat het, nou, dat zal wel wat mij vallen. Maar ik wil griezelig zin om straks weer, als het de maaitijd wordt, met mijn handen in de groen te werken en net denken te hoeven van, oh, ik moet de wand nog hebben, want ik heb morgen een huwelijk. En dan hindert het niet dat ik eens een rauw randje om mijn nagel heb. Nou, als het goed is, dan stuitert hier een 14 man binnen daar. En dan gaan we hier maar ook zitten te vingerhaken. En, of net, ben ik was man die toch even lekker helemaal niks. En lekker gezellig praten. En we nemen samen dit jeveltje en een bakje thee. En dan wat, nou ja, een koekje of wat dan ook. Aan zijn kant er een famke, kreeg een mailtje van de mem. U zieke neemt wel even wat lekkers mooi voor bij de thee. Of zulke dingen, dat maakt je dan dus ik al je mooi. En dan beginnen wij te vingerhaken voor Serious Request. Tot Schatje, wat doe je met me? Met mij. Wat doe je met me? Met mij. Ja, zij is alles, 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 alles in één. 2. Goed, goed, 1. Dit is zo'n briefje. En hier staan... Hier staat dan sponsorbedrag 1 kilometer en dan hier 1 euro. En hier staat sponsorbedrag voor 2 kilometer en dan bieden ze 2 euro. Dit is 5 kilometer en dit is 500 meter. En dit er. En die helemaal, dus het is heel makkelijk. Mag daar zitten? Deze. Hoeveel meter hebben jullie gehaakt dan? Nou, ik heb geen idee. Dat willen we geheim houden. Nee, ik zei toch, ik heb geen idee. We moeten het geheim houden. Nou, en nou, zij is hier degene die het minst vingerhaakt. Nou ja, het is ook wel een beetje. En bedankt, ik heb maar thuis ze heeft geen thuis zelf bol. zo'n bol. Dus ik ben klaar met mijn verhaaltje. Lisanne, we gaan over naar jou. Ik heb niks te vertellen. En Bo, wat heb je te Ja, vertellen? vertel maar. Je wou Ja. zo graag iets vertellen. Nou, wat moet ik vertellen? Ja, Bo, dan moet ik graag even vertellen op wie ze verliefd is. B-E-H. Vertel maar. Justin Bieber. Nee. Op Lammert. Ja, Joey, dat mag je niet vertellen. Ze is verliefd op Lammert. Ja, inderdaad. Maar Bo, is Joey dan ook verliefd op iemand? Ja! Mag ik vertellen? Nee, op het meisje van de camping. Ja!